nelitum APHLC Youth Wing Central Committee ahin pen pherangke aphan chopha ateng pen nelitum along kevang apot nangtum aphan nangchoro parpiklo. Nelitum pini press meet kepha nangkok alamthe lapu helo. Kadokave ta ilitum chinilo, non kevangji June achiklo tarik 4 ke lake election itum a-result kepaklang arni lo, itum a-vote ka-counting arni lo. Lasi halaso arni aphan soni sonthom alam kethe keding atum aphan, especially presiding officer lapen counting officer atum aphan kapachini kangtung alam mate kachonri kangtung alam through social media ahoi pen nelitum kaningjeji aphansi nelitum nangtum aphan chopha ponlo. Alamthe abangke lapu helo. Nelitum isi a-source pen klardak abirta longlo je counting arni ajat abidi pen sitame BJP a-party aphan kepehaiji aphansi ruling government atum pressure pipik pusi nelitum birta longlo, presiding officer lapen ke counting officer atum aphan. Halaso ahut alangtum aphan ajat pen sitame BJP asong aphan kepehaidetji aphan latum chingki chethan-etlo pu nelitum birta long pemelo. Lasi presiding officer lapen ke counting officer atum halaso ruling government atum pressure kipi along chedondun ma chedonde ma labangke nelitum klardak longle seta chingki chethan-etlo pu abirta abang nelitum longlo. Lasi nelitum ahin pen alanglitum aphan kapachini kangtung ke lahelo. DC office pen nelitum aphan counting arni aphan kosonsi hadak kedo kethak nangji ma pu training nangpilo, officially training nangpilo. Halaso training nangpi ateng pen nelitum counting agent do-an aphan nelitum chethan pemelo. La aparta nelitum additional nelitum DC office pen jitu training nangpi pen aparta nelitum additional ideas amukha tame nelitum training tame nelitum chipi pamelo. Lasi presiding officer lapen counting officer atum abang ning kachibi, mane alangtum ke nelitum alamthe pen kachini, pachini kangtung alamthe ke lapu helo. Je DC office pen kopisi nelitum aphan training nangkipi ma halaso anchot le nelitum kachini chot lapu ani. Kedamtang arni ahut ruling government atum koson pensi public votes abangke counting arni manipulation kekuri ma, tamper kekuri ma, halaso alamthe abangke akang abangke nelitum arjiding klui pen investigate lo, nelitum research lo, nelitum non la long pemelo. Lasi latum konatsi kopisi keklem ma halaso idea abangke nelitum chini, nonke chini pamelo nelitum. Laheihui abangke DC office pen training nangkipi nelitum aphan nangthanthe, seta la abangke nelitum akaprek a-source pen nelitum long pemelo. Lasi hala counting arni presiding officer lapen ke la counting officer atum jongsi komane a-party alam karju pen jongsi manipulation keklemji aphan kabor-i do pulo tangte, halaso arni ke nelitum agent atum ke alangtum aphan nepchekpo. Nangtum matha nangne je nangnep thekthedetji pu. Lake 100% lake nelitum nangnepvekpo. Lapen nangtum chingnangvekpo, lapen chingnangcheklo pulote, lake nangtumsi responsible en nangkokpo lake. Athema non adihu ke nelitum APHLC party pen sitame nelitum chesik pame si nelitum do. Lasi nangtum labangke komane asong aphan kaphere ajoine, komane aparty aphan lam pressure nangpi pen karju ajoine si nangtum komane aparty aphan kacherapdundetji aphan, sai langno keklemdetji aphan kachedondun do pulote, nangtum halabangso asai abangke keklemkledetji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan pachini pon. Kali pulote ilitum chinilo, halabangso arni nangtum jongsi kachingnanglo pulote nangtum methang asakuri sitame lake risk piklo, lapen nangtum methang a-reputation tame henopo. Lapen ke labangso case ke lake dak judicial court along chot kali, lake Supreme Court alongsi leji. Lalo pulote nangtum abang siksak dakji lake. La aparta counting arlo agent atum dolappo lapen hong ke public atum ke ninghong plengpo. Komatsi la keklem kechokche akang keklem ma, halaso abang phone ke nangtum pangthekdetpo. Lapen laso alam ke ajat pen name hong ke birta levekpo. Public atum ta sentiment si doji, halaso public a-sentiment abangke lake nelitum ta mukhang ledeji. hala ta nangtum kachiri si akimi. Lasi nelitum ahin pen nangtum aphan pachini kangtung alamthe ke lahelo. Lapen anko kachiningri kangtung alam. Kachiningri kangtung alam ke lahelo. Abangphutin ta methang methang asong aphan kachepehai aphansi kam klem pen election ahut kadokave chepeduk pen abangphutin ta methang methang aparty aphan kam chiklemdetlo. Laso ateng pensi rat ke public atum ke amethang methang aning kedok aparty aphan, amethang methang aning kedok acandidate aphan chongvai alangtum chipi pamelo halaso arni kedamtang arni. Lasi latum aning kedok, rat atum aning kedok ateng pen, aron ateng pen bang vote chipilo. Lasi jongsi labang rat atum aning kedok aparty aphan bang kachipi, kosonlo pi ho, support aparty aphan pidet aphi sitame counting officer atum ba presiding officer atum si hadak counting arni manipulation klemdet pulo tangte lake nanglitum sitame lake democracy aron karkan lapen ke constitution aron karkan ason mandetpo, lapen public atum aphan kelangro, laso angthek si nangkelangro. Lasi nangtum aphan kachiningri kangtung ke lahelo, nangtum democracy aphan aman pira, constitution aman pira, nangtum free and fair, free and fair lapen ke transparent, halabangso akam keklem pameji aphansi, aron ateng pen keklem pameji aphansi nangtum aphan kachiningri pon. Kopisi ahok ma, kopisi ahok ma hala ansi nangtum keklem chotji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan kachiningri. Lalo pulote rat aning sampo, lapen nelitum aparty nelitum aphan aning sampo. Bang kadokave aparty atum la methang methang aparty aphan kam chiklem song lasi nelitum APHLC aparty pen sitame, avekdet sitame nelitum dode sangse pen nelitum methang kadokave chongdat chitulo atangka pen sitame nelitum ekeng pen tame nelitum arni arni charsi lunsi nelitum ta methang aparty aphan, methang aning kedok acandidate aphan, akehai J I Kathar aphan kepehaiji aphan nelitum ta klemdam, chisik chedanglo halaso ahut. Lasi alang duk kube nelitum chepeduk-et pen kipi avote abang ke jongsi haladak nanglitum jongsi kopine sai langno keklem pen kechepak komane aphan kepahaidetji aphan bor-ilo pulote lake nanglitum ta adai thepdunji lake. Lasi nelitum ahin pen ning aklong pen kachiningri ke lahelo. Komane aparty atum pressure nangkipi pen achok nanglitum labangso asai langno keklem abang ke keklemdundedetji aphansi nelitum ahin pen kachiningri. Lapen ko puthot pachini pon thu kethotlo. Nelitum non duke agent atum anke nelitum dak Diphu LAC pen chenglok, Howraghat LAC pen chenglok, Bokajan LAC pen chenglok, lapen ke Vothatlangso LAC pen chenglok, lapen Haflong, kadokave NC la do-an tame nelitum training abang nelitum chipi pamelo. DC office pen kopisi nangkethan ma la apar ta additional tame nelitum chethan pamelo. Lasi nanglitum kadokave ta halaso arni ke klem meji bon. Bang komane pen nangkepha ateng pen, nangchiningri ateng pen, pressure nangpi ateng pen, klem meji bon, klem ta chokji bon, bang ke nangtum asap ta nangtum aning along biri non, through social media hoi mes nangtum pachinilo, lalo pulo tangte, ilitum aphan mesenpo. Jongsi patoi ti pen klemdet pulo tangte, mo kopine halaso arni akehingno atum nangchapdet pulo tangte, lake nelitum aphan adai nang-enri, lake nangtum methangsi lake responsible en nangkokpo, anghor bang ke patpu nangkokpo. Itum chinilo, kedamtang ahut social media along ta viral along ke, Chandigarh along major election ahut inut presiding officer BJP aparty aphan pehai bor-idet. Amat CC camera pen halaso nep cheklo. CC camera me-o pon apot le kenep kali halaso. Seta hadak agent atum expert o. Keklem kedam atum workers atum expert o, chini o. Bang kadokave tarli pamesi la keklem kedam. Laso pen apotsi halaphan nep long cheklo presiding officer aphan. CC camera ke footage kedo apot le kenep long chek kali latum. Lapen apar latum aphrang latum chesik kedang pame. Laso pen apotsi nep long cheklo. Nep chek pen apot alangli kopisi anghor karnong keparpu nang ma itum theklonglo. Lasi nangtum matha nangne je nangne thekthe nangne pon-e pu bang ke nangtum matha nangne. Lasi itum nangtum aphan puthot akom chingthur thotlo. Athema laso arni ke ilitum aphan angdung kiti aron asonlo. Labangso aron abang ke anuttin ta kachepehai aphansi ning hang. Lasi free and fair lapen ke transparent. Halabangso a-rule abang ke meji aphansi nelitum ahin pen nangtum aphan chingthur pon. Lapen ke kethom alam abang